Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new cooking recipe vlogs. So vlogs pen cooking si neli nangliphan nangcheshare pon-ik bom. So lasi pini ta nanglitum aphan nangcheshare pon-ikpo pulo, kopi recipe lo ma, chomepikji lapen neli paklang pon-ikpo. Hithi pensi kevan, patumi si hedi, lasi la abor pensi bikoklo jo, kopilo la chini ma. So neli paklang pon-ikpo de. Lapen ladak borni do, ebor along ingkoi, sika ingkoi, ebor along ta ingkoi lo. Lasi kopilo ma, non bang nangpaklang pon-ikpo, langdam thik lonang de. Lake ala pini arvo hedi, tharmit arvo pensi bang nangkebor dun, dam sap sap lo. Lapen non bang ke lang pon-ik lonang, neli paklang pon-ikpo. Lapen lahelo jo, neli abor bang pu-ik-etlo. Abor bang ke kreng krai lo hedi, arnisi bikoklo mati di. Lapen non bang ke lahelo ahormu ke, lake kopilo chini ma, riho. Lake riho lo. Riho ta kaprek kaprek ariho ta do mati di, la kongkoroi ariho ta do. Lasi pini la riho si selam ponpo, amen kaprek dolang ne pini chinine det hedi, bonsita riho pusi pulo. Aphrang mate riho pusi pu bom ma, lake akemen lo jo. Lapen labang ke akevai abang lo. Lapen kosonsi ketun-i ma hedi, labang neli nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lapen labang ke ekta bang ke thuvok lo jo. Lapen borni isi along, ebor along ingkoi ingkoi hedi nangke-en pon. Amatsi la borni vanlo. Lapen non abang ke lasi selam ponpo pulo, kosonsonsi selam ponji ma. Padu ta selam theklo hedi, bonsita kethekthe atum ta dolang mane pulo hedi, thekthe atum dolang pulo neli channel along lang-oi, theklong-ikpo nanglitum riho kosonsi kachetun pon ma hedi. Lapen non bang ke ketun kali la, ladak a-process dopik lang. Ahu bang ke lep nangnelo he, bonsita la phlak dak nangpo la amu bang hedi, akangtang amu pulote varchor nangpo, ba keho chu-un-o atum pulote la amu ingdukvok atum bang ke padadet ta chok, bonsita nelitum bang ke la amu bang ke padadetpo pu jat le hedi. Lapen lason ariho ke hedi, jangthu pen ta tun me, lapen hala bonghom kangmoi along ta lason akreng hedi phlak un dak dak he, lason ta pidun me chome-o. Lapen non bang ke neli la ahu an bang, ahu pusi puthulo, hala kosonlo, amu hedi, amu bang padat-etpo. Lapen akehun-e atum ke chuche dra chok, athe hu thik thik mati di. Process dolang, keklem nanglang, ketun ke helo lam lang ho. La cham nanglang, jan nanglang, amu lahai hek-et nanglang, jo la-iknon. Dode lason ber phlem oi, ba amu amena mena chingdat-etpo. Lasi non bang ke neli la amu an bang sapha pon-ikbom lang. Lapen non bang ke neli do-an ta sapha tangthailo, amu hek tangthailo, lake amu an lo, lake kehek tang ariho abang lo. Amu ke di, akelok pen ake-ik do-et long pe ake-er ta dolang, hala amu ake-ik bang ke akangtang abang lo, lapen akelok bang ke akangduk atum abang lo hedi. Lapen non bang ke neli cham pon-et lang pulo, lapen angan apor nim lang, athe hala akeho hedi, lahai papakak-et si nangpu-et lo, lasi laso aphi si dak kejok dunji mosola arvo abang nangkeve kevang, lake kopilo chini ma nanglitum. Nangtum chini-ikpo, lake lopong, lopong arvo si neli nangkeve kevang, ladak ta chupi ta bon chonchon jo lang-iktha, chupi ta do aso chichi ta chupi hedi. Chipik ang ketheng dak klokle, lasi la neli bang ke lopong angjok angjok hedi. Lasi nangdit petpet lo jo kevang. Lapen ili Karbi atum along ke kechome ason dopik di, lopong do, rekjo kasu do. Kaprek kaprek mosola dolang mane chinidundedetlo. Lapen non an ke neli thik pon laplo jo. Hala riho ta cham pamelo lapen dak kopi pi nai ma la ta thik laplo. Lang ta pi ponpo, lang ghuti si lo, harson ke-er, harson kelok, bokbok, lake ok akreng, la birik, lake lopong. Ke la-an chotlo dak kepidunji ke, anke ingti pen tharmit pidunpo. So non bang ke start nang, neli gas amei bang ta pakar pon-etlo jo. Pen kerahi bang ta dangkloklo, lapen non kepiji ason an ta dak pidunpo pulo. Lake riho, lasi non la riho bang ke neli dak pi ponpo. Jangthu pen le tun ta chok hedi, bonsita jangthu pipepin ta chome mati di, amatsi jangthu pipepin pensi choponpo pulo, selam ponpo pulo, lasi ladak riho pilo kecheng, lasi ako pidunlo bokbok keleptang. Bokbok nanglitum pidun ta chok, pipe ta chok, neli bang ke pidundetlo. Bokbok kethe pidunlo, birik theke bak do kepidun, chutney mati di, ke dak harson ke-er pidunlo, ingti tharmit pidunlo, lang bang kedung de helang, la bokbok birik lahai pangjir-er aphi si neli lang bang kedung ponpo, lapen non bang ke kuphlupo lapu ma. Lasi non bang ke han puthot langthu nang, asap pu pharlep pharlo nang ho ahan abang hedi. Kalite kemen bang chimili le det ason po mati di, amatsi la asap soing voi lang. Ingti lahai neli pamo mix melang, lasi non bang si ke mix ponthu pulo jo. Actually jangthu pele selam pon ta chok hedi, bonsita neli abangke jangthu pen selam ponpedetlo, la angse si kelangdang asonsi chutney abang selam ponlo hedi. Lapen penang an ingvoi phit neli kup thuchek. Lapen non abangke dry o anlo jo, lang ino arai rai ta hedi. Asap sek ringrang ason dolo, amatsi neli la ghuti isi alang hedi, ladak dungdetlo. Lapen ladak menthu ta pidunji pi alang hedi. Lapen riho aphan nanglitum lason choselam ma choselamle ma neliphan mo comment box along than pachini ik vek tha de. Lapen non abangke neli lang abang dungdetlo. Lapen ketok amenthu ta hedi, jonni jonthom lason pidunlo, hala ok krengdet ke la-an ahut avedet nangpi alang hedi. Amatsi labangke non alomso phisi jokdunpo, la riho abang pamen muchot sinang. Non pen jokdunlo pulote hala ok akreng abang ingjir thu-et nangpi alang hedi. Hala ke inta ke mentang mati. Amatsi hala abangke mo phisi jokdunpo. Alomso parklok sinang pulo. Lapen labangke harsun kelok jo. Harsun kelok hedi, lapu berop rop jo la ingnon. Lason berop rop si dak pidunji, neli ketok pidunde. Ketok le pidun ta choklo, bonsita lason berop rop kejok abang hedi, asap langmechet ason. Amatsi lason berop rop si pidunpo pulo. Langmechet mane hala pini hedi kangmoi kalangdang lapen lason chutney along ke lason harsun kelok berop rop kejokdunsi asap kechelon lon mati di, amatsi neli ta lasonsi klemlo, la dolo jo la-anlo, sari pasta bak do. Lapen non abangke ahan abang langthu nang hode. Mane ingjirlut anta chunu dangji mati di riho abang, amatsi lason asap half percent ke menel he. Lasi non abangke lasonsi alang patheppo pulo. Lapu papadun nang, lapen an alang pathep sinang hedi. Te bokbok birik lahai ke ingjirlo. Seta la alang pathep muchot sinang, laso phisi neli ladak pipi ma ako kejokdun thu nai aseng an abang jokdun thupo. Lasi non abangsi ako la ok akreng abang pidunpo pulo hedi. Alang pen an theplo mati jo. Amatsi la ok akreng abang pidunpo, lapen harsun kelok ta nonsi pidundetpo. La-an chotlo kepidunji ke. Lapen lopong bai non alomso phitsi pidunpo. Lapen an alang theplo jo, thep thu-o anta hedi mane pini thudetpo, hala ok akreng abang asap men nangji, harsun kelok ta men nangji mati di. Amatsi la alang pen an dusi ma ako si hedi neli la jokdundetlo, anke kupchekpo. Ako kupke pulote lata ako men thuthedetpo ok abang hedi. Ame gas ame hedi abang pabihoi nangpo, anke kupchek nangpo. Lapen la birik isi hini ta hedi lason pangjirdun jaipo. Surik rik an kedun nai mati di, so thu-ong ta chothun-edetji. Surik rik aphan pulo lasi theni thethom hedi, pumni pumthom lason paler phra phra lo birik abang ta. Akemen side si pidunlo, akemen ake asap a-color langmechet mati di. Amatsi akemen side si pidunlo, lapen non ahan abang neli kup thuchekpo. Lapen ahan kup-et aphi neli gas ame hedi abang pabihoilo jo la ingnon. Lapen non abang ako puthot langthu nang, ahan abang ekdom alang thep pamelo jo. Non abangke pura kreng pamelo. Lapen ok abang ta hedi jokdundet hoi, amatsi ok akreng abang ta ingjir-edetlo. Kali pulote ingjir lampo, lapen kup thu-et pulote ingjir thu lampo hedi. Lasi non abangke hala kongkore abang ta ingjir-edetlo. Lapen ok anta ingjir-edetlo. Lapen non abangke la lopong si pidunpo pulo. Lapen lopong ke last si pidun nangji. Athe angnim aphan mati di la lopong ke. Lapen last pidunlo pulote angnim abang asap tokplungpo hedi. Kecheng pen pidun-etlo pulote lake alopong abang ingjir-etpo, angnim ta kak-etpo mati di. Amatsi la lopong abangke last si pidunlo. La ingnon alang abangke ekdom kreng pamelo jo. Non abangke pura ahan ta men pamelo. Lapen jangthu pen tuntedet ta chok. Nanglitum lason kalangdang ason le selam ponnon, alang abang pathep hok noi. Jangthu ke pidunde pin ta chome mati di, amatsi neli abang jangthu abang pidundedetlo. Lapen lale ahan abang men-etlo. Non abangke neli dak harlung alongsi ahan abang thongpon thupo pulo, la riho pen ok akreng ahan abang. Ok akreng mane menthu le pidun ta chok hedi, neli abang ok akreng dochit amatsi la pidunlo. Lapen nanglitum aphan ta nangcheshare pon iklo. Nangsi recipe abang nanglitum ta nanglining dok pulote like pi iknoi, comment pi iknoi de. Lapen nanglining dokhak pulote subscribe ta kori iknoi. Lapen nangli jirpi jirpo atum aphan anta share kori iknoi. Kardom.